Қырҭтәыла ар Аԥсны ампыҵахаларазы аибашьра ианалага актәи амш инаркны, аԥсуаа араионқәеи ақалақьқәеи рхы рақәиҭтәразы еиҿыркаауаз ажәыларақәа рахьтә хәажәкыратәи ахԥатәи акәын. Есышықәса, усҟан мраҭашәарахьтәи афронт аҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәаразы Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи, аибашьцәа рҭынхацәеи аветеранцәеи Аҟәатәи абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит. 1993 шықәса ахәажәкыра 15 аҵх аҽеиҩшамҭазы аԥсуа еибашьцәа Гәымсҭа аӡиас ирны ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәа ргара иалагеит. Рҽазааигәартәит Аҟәа ақалақь мраҭашәарахьтәи аҳабла, аха амчқәа еиҟарамызт. Убас шакәызгьы, зықалақь бзиа избоз еибашьуан фырхаҵарала. Дара дрылан 22 шықәса зхыҵуаз, Минск аҵара зҵоз Аҟәатәи арԥыс Вадим Лагәлаа. Сара марттәи ажәылараан сыҷкәын дҭахеит, Лагәлаа Вадим Валери-иԥа. Минск аҵара иҵон, далгеит уа ауниверситет, ашьҭахь аспирантура аҭалара азыҳәан уахь дцеит ииуль азыҳәан. Аха аибашьра август азыҳәан ианалага, иара зегьы кажьны, иаспирантура кажьны дааит арахь. Марттәи ажәылараан ақәылара аныҟала иара дцеит, аӡы ирит, аиаҵәа аҩны ҳәа изышьҭоу уажәшьҭа ишкәакәахеит уа, шкәакәоуп аҩны, аиаҵәатәи аҩнаҿы иҩнатәан хымш, арахь ацхыраара анырмоу, егьыжьыр акәхеит амза 19 рзыҳәан схәы сшьагылоит, исызцәажәаӡом, ус имариаӡам аҳәара, даара ицәгьоуп. Егьа шықәс царгьы ҳалаӷырӡ усгьы иҭабаӡом. Зхысҳәааз уа хаха-хымш иҟан, аха ацхыраара анырмоу, егьыжьыр акәхеит, егьыжьны ишцоз дырхәит, уа даанхеит. Ашьҭахь хабарда дыбжьаӡит рҳәан, уадагьы дырмбаӡеит, 20 шықәса хабарда дыбжьаӡит ҳәа иԥшаара ҳаҿын. Анцәа иҟынтә Красный Крестаа рыла 20 шықәса ҵа амза 13 рзыҳәан дрыԥшааит. Ихьӡгьы иаразнак иара ҳахьнеизгьы иаразнак иара ихьӡоуп аԥхьатәи ирҳәазгьы дшырыԥшааз. Иахьа анышә дамаҭәоуп абра. Хәажәкыратәи ажәылара амшқәа раан Аҟәа инхоз ақырҭқәа рымаҵәақәа еизыргахьан рыԥсадгьыл ахьы ахынҳәразы. Урҭ ахҭысқәа бзианы илгәалашәоит Аҟәа иалаханы иҟаз Римма Кәыӷәниаԥҳа. Лыԥшәма, апоет Таиф Аџьба ақырҭқәа дыкны дыргахьан 1992 шықәса рзы. Уқәшәира ишыҟалаша убыс иҟан аҭагылазаашьа. Ҳара иаабон ак шыҟалараны ишыҟаз, избанзар, ҳара ҳабжьара аԥсуаа иҟақәаз егьыз ҳаибамбалоз, ак шыҟалараны ишыҟаз аҟара аадыруан, аха дара абри ҳа ҳтәқәа ирыхьыз сыздырам, убысҟан ԥырхагас ироуз, инызкылаз акәымзар, ицон ауаа, ацара иаҿын ауаа шәаны, акыр аԥсуаа аауеит ҳәа. Убас сгәы иаанагоит, амаҷ ауп иагхаз ҳәа. Рымаҭәақәа рыманы еиҵаҳәаны, сара сыла иабеит, сара уа сынхон, ақырҭуа жәлар захьӡыз зегьы ҩны ицон, аӡәгьы ишәон дара цәгьала, амала урҭ ааир, аԥсуаа ааир, ҳара ирзаҳуаз даргьы ҳзыруеит ҳәа абас ирӡаӡомызт дара. Абас ауп исгәалашәо. Аԥсуа еибашьцәа алымқәа реиԥш иқәԥон рыдгьыл азы урҭ амш хьанҭақәа раан, аха амчқәа еиҟарамызт, ихьамҵыр амуит. Хәажәкыратәи ажәылара аан иҭахеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа 222-ҩык, ахәрақәа роуит 100-ла, рхабар ыҟамкәа ибжьаӡит 23-ҩык. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.